الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, тахан вай шийна чухь долаш бола бутт ШаӀбан бутт ба. ТӀаккха ШаӀбан бетта чухь вай малагӀа Ӏибадат хила деза, сагӀа далар мишта хила деза, Даьла хьоахавар мишта хила деза, марха кхабар а, кхы дӀахо дола хӀама а хьоахадеш. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу бетта марха кхабар цо мишта хиннаб, пайхамара цу бетта чухь цо бутт мишта базбеш хиннаб, из а хьоахадеш йистхулаш вай болх бе ба вай. Пайхамар, Даьлера салот-салам хилда цунна, из бутт кхоабаш а, цу бетта лерхӀам беш а вар аьнна доагӀа. Из къамаьл Усамату бин Зайда воӀ Усамата цу пайхамарга, Даьлера салот-салам хилда цунна, хаьттар аьнна доагӀа: عن سبب كثرة صيامه, цу пайхамаро цу бетта чухь марха кхабар дукха деш пайхамар хиннадаьр, цу Усамата хаьттар аьнна доагӀа пайхамарга. فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано Усамата жоп луш пайхамара аьлар аьнна доагӀа: ذلك شهر, из ШаӀбан бутт фу бутт ба аьнна аьлча, аьлар пайхамаро: يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان. Мархий бутти Раджабби, цу шин бетта юкъе боагӀаш бола бутт ба из ШаӀбан. ТӀаккха нах шийна гӀафил хулаш бола бутт ба из, аьннад пайхамаро. ГӀафил яхар фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, хьалхара кхо бутт дӀаболалуча хана нах цу кхаь бетта терко е болалу, марха кхабарца, иштта болх бу. ХӀаьта шоллагӀа бутт дӀаболабенначул тӀехьагӀа кӀезига нах дӀагаьна баьле, иштта гӀафил хул цу бетта, аьннад пайхамаро. Цу ШаӀбан беттах. ТӀаккха, وهو شهر, из фу бутт ба аьлча пайхамаро, ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين, деррига Ӏалам кхеллача кхоабаш, кхедаш лелаш волча Даьлага тахан адамаша хьаеш йола Ӏамал, хьаяь Ӏамал цу лакхе волча Далла духьал хьожаш бола, тӀахьожаш бола бутт ба из. فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. ТӀаккха сона лов, аьлар Элчано, сона лов сай Ӏамал цу Далла тӀахьоча хана сай бага марха долаш волаш, сай Ӏамал цу Далла тӀехьара лов сона, цудухьа из ШаӀбан бутт марха кхоаб аз, из ШаӀбан бутт теркал бу аз, аьнна, пайхамаро иштта, صلى الله عليه وسلم, жоп делар аьнна доагӀа. Иштта Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна, цу Ӏайшатах а доагӀаш къамаьл да-кх, пайхамара фусам-нана я-кх из Ӏайшат. Цо йоах: цӀаккха бӀаргавайна вац, йоах, пайхамар, ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط. Цхьаккха бутт бизза кхоабаш пайхамар бӀаргавайна вацар сона, йоах цо, бӀаргагуцар сона, إلا رمضان, мархий бутт мара. Мархий бутт бизза кхаба безаш ма бий, фарз мархий бутт ба из. ХӀаьта кхыдола бетташ цхьа бизза из бутт пайхамаро кхоабаш цӀаккха бӀаргавайна вацар сона, йоах цу Ӏайшата. وما رأيت في الشهر أكثر منه صياما في شعبان. ХӀаьта а цу марха кхоабаш дола бетташ теркал даьчул тӀехьагӀа, из мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, эггара дукха цо кхоабаш хинна бола бутт ШаӀбан бутт бар, йоах Ӏайшата. Къаьстта цу ШаӀбан беттах чӀоагӀа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа терко еш вар из, аьнна доагӀа. Цхьаькханахьа хьа а доагӀа къамаьл: كان يصوم شعبان كله. كان يصوم شعبان إلا قليلا. ТӀаккха кӀезига мара кхабацар аьнна моттиг йоагӀа, иштта ах бутт сов кхаьбе пайхамар соцар аьнна ШаӀбан бутт. Цхьаькха а хьадис денад, ШаӀбан бутт бизза кхоабаш вар Пайхамар аьнна, صلى الله عليه وسلم, иштта хьакъ хьадис да йоах. ТӀаккха, юха Ӏаламнаха а йоах, белгалдаьккхачул тӀехьагӀа тахан цу Пайхамаро Раджаб, ШаӀбан бутт а бизза кхаьба баларе, тӀаккха тӀехьа боагӀа мархий бутт а бизза кхабеш ма дий вай. Из хьалхара ши бутт а бизза кхоаба-кхоабаш, из марха кхаьба хиннадалара Пайхамаро, нах из мархий бетта хьалха боагӀаш бола из Раджаб, ШаӀбан ши бутт нах Пайхамаро ма кхаьбабий ер аьнна, из ши бутт бизза кхаба гӀертаргболандаь нах Пайхамаро тахан наха аьттув еш, иштта бизза кхаьба бац из бетташ, хӀана аьлча нах цу хӀамана сутара хила болабар, Пайхамаро ма кхаьбабий бетташ аьнна, нах сутара хила боландаь Пайхамаро, иштта кхаьбаб из кхоабача хана. Бакъда, хьалха хьехадаьд из укх вай къамаьлагахьа. Марха кхабар чӀоагӀа дика долаш а, пайда болаш а да цу бетташка. Ший низ болчо а, ший могаш волчо а, тахан мо денош шела долаш а, денош лаца долча хана чухь а, из ший бизза бутт кхаьбача цун маьл хилар мара, цун хала цхьаккха зе доацаш а, иштта деза бетташ я, еза ханаш я. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тхо аьннача тайпара, нах гӀафил хулаш бутт ба ер. Цу бетта нах гӀафил хул, хьатӀабоагӀаш мархий бутт ба-кх, тӀаккха цу мархий бетта кийчо еш, наха из марха, из юкъе боагӀаш ба ШаӀбан бутт кӀезига теркалбеннадаь, Пайхамаро из бутт а теркалбеш хиннаб. ТӀаккха къаьстта укх бетта чухь чӀоагӀа дика долаш да-кх, тахан саго дича сагӀа далар чӀоагӀа дика да укх бетта чухь. Маьл совбоалаш да, азкараш ешар, тасбихьаташ ешар, моллагӀа Даьла хьоахавеш мел долаш дола хӀама а, жамаӀат ламазе оттар а, кхыдола суннаташкахьа соввалар а, дика хӀама хьадар а, дукха маьл болаш бетташ да ераш. Къаьстта укх бетта чухь а ший тоба даь воацаш вола саго тоба дар а, тоба кердадаккхар а дика долаш да, хӀана аьлча, тӀабоагӀаш болча мархий бетта ший духьал оттаргволаш, тоба даь волаш, цӀена волаш, цу Далла хьона духьал оттаргволаш, цу мархий бетта духьал оттаргволаш, саго тоба дар а, из а чӀоагӀа дика долаш да укх жайнан, укх беттагахь. ТӀабоагӀаш болча мархий бетта саг кийчвалар. ТӀаккха тоба фуд аьлча, тоба да-кх, саго Даьлаца еш йола чӀоагӀо я из, Веза хинна вола Даьла, дӀадахача хӀаман къиношта хана чухь со гӀалат валар, аз къинош дар, Везан Даьла, гешт де сона, дӀахо низ ма кхоачча, кхы Далла Ӏаса ца хила а, Дала хьарам даь хӀама хьарам де, Дала хьанал даь хӀама хьанал де хьожаргва со, хьарам хӀамах гаьна варгва со, аьнна, саг чӀоагӀвалар да из тоба яхаш дола хӀама. Даьлаца саго еш йола чӀоагӀо я из. ТӀаккха из чӀоагӀо саго ше хьайича, из тоба саго ше хьадаьчул тӀехьагӀа, саг цу тӀехьа дӀалатта веза, тоба пайдана дац, нагахьа санна из тоба даь волаш вола саг ловлаш ца хуле, цо харц хӀама леладеш хуле, цо тоба деллехь ше леладаь хӀамаш цо хьакъ цо леладеш хуле, цо даь долаш тоба дизза хилац цун. Къуръан чу Дала йоах: «إن الله بالناس لرءوف رحيم». Из лакха вола Даьла ма нахаца тӀех къахетаме ва из, йоах лакха волча Дала ший Къуръан чухь. Дала цхьаннахьа йоах: «قل», дӀаала, йоах Дала вай пайхамарга: «يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم», ва са лай, шоай дегӀамашта исраф даь, къинош даь болаш бола са лаьшка дӀаала, йоах пайхамарга Дала: «لا تقنطوا من رحمة الله», Даьла къахетамах дог ма дилла, аьле, ала царга, йоах Дала. «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Из даггара массадола къиношта лакха вола Даьла ма гешт деш ва, аьле, ала царга, «إنه هو الغفور الرحيم», лакха вола Даьла ма гешт деш ва, къахетам беш ва. ТӀаккха саго Дала ма сона гешт дергдац, Дала са тоба къоабалдергдац, Дала сона Ӏазап лургда-кх аьнна, хьога хьа уйла, нигат хуле, из уйла, нигат хьа хургдоацаш, хьо дехке а ваьнна, тоба а даь, Ӏа во хӀама дитачул тӀехьагӀа, лакха волча Дала тоба къоабалду, лакха волча Дала гешт ду. Аьнна да хьадис, нагахьа санна ши хӀама саг леладеш хинна веце, къаьстта, хӀанз юкъ-екъалуш ха аьле оал-кх вай, укх кхаь беттан юкъ-екъалуш ха я-кх, укх ШаӀбан бетта чухь екъалу-кх из юкъ. Из юкъ екъалуча хана Дала масса болаш болча наьха къиношта гешт деш дола ха я из, аьнна, доах. Цу ха хьатӀаяллалца наха мел даь къиношта гешт ду аьнна доагӀа цу бийсан. Ши саг мала воацар. Ши саг мала ва аьнначул тӀехьа, цаӀ ва Даьлаца ширк деш хинна, Даьлаца новкъост деш вола саг ва цаӀ, Дала цунна гешт дац аьнна доагӀа. Вале шоллагӀвар мушахьин ва, мушахьин мала ва аьнначул тӀехьа, тахан нахаца эгӀа-эгӀа баш бола нах ба уж. ЭгӀа-эгӀа, наха къинтӀера ца воалаш, наха шийна бехказло хьатӀаэцача, нах шийна къинтӀера гӀоргва аьнна нах хьатӀабехкача, цар бехказло къоабал ца еш, нахаца эгӀа-эгӀа вола саг ва, из мала воацар, шиъ мала воацачоа Дала гешт дергда йоах, бакъда цу шиннена Дала гешт дергдац йоах. Цудухьа нахаца эгӀа валар чӀоагӀа къа долаш да. ТӀаккха жайнашка доагӀа: ولولا إكرام الله لعباده بالتوبة والمغفرة. Нагахьа санна Дала вайна лерхӀам баь хинна бецаре, Дала вайна сий даь хинна децаре, хьанца тоба дарца, Дала вай тоба къоабалдарца, вайна Дала ший къахетам гучабаьккха хинна бецаре, Дала тоба къоабалде, тӀаккха цу тӀехьа гешт деш вайна Дала хинна децаре, ما دخل الجنة منهم أحد, цхьа саг ялсмале ма гӀоргвацар, гӀоргвацар, хӀана аьлча адамаш тахан къинош ду, вайгара гӀалаташ ду, къинош ду вай, во хӀамаш леладу вай, тӀаккха Дала вай къиношта вайна гешт ца доре, Дала вайна къахетам ца боре, Дала вай тоба къоабал ца доре, фу дергдар вай, хьанга товш дар вай йоах. ХӀана аьлча лакхаволча Дала вайна къахетам ца бича, хьанна кӀалхардоахаргда вай, цхьанне саго кӀалхардоахаргдац вай. ولا نجا من النار إنسان. Цхьа саг жожагӀатен Ӏазапах хьалхаваргвацар хьона йоах, Дала ший тоба къоабалдаь вайна гешт деш хинна децаре. Из хьабакъдеш, из дӀачӀоагӀдеш да-кх ер пайхамара къамаьл, صلى الله عليه وسلم, пайхамара фу аьннад: لا يدخل الجنة بعمله أحد. Ваххана, йоах пайхамаро, цхьа саг ялсмале ма гӀоргвац хьона, йоах пайхамаро, ший хьаяьча Ӏамалца. Саго ший хьадаь Ӏибадат, ший хьаяь Ӏамалца цхьа саг ялсмале ма гӀоргвац, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара аьнначул тӀехьа пайхамара асхьабаш цецбаьнна, قالوا, аьлар цар, аьнна доагӀа: ولا أنت يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, хьо гӀоргвеций, аьнна, цецбаьлар уж, йоах. Хьо, хӀана аьлча пайхамар Ӏибадат чӀоагӀа долаш, Даьлах кхерар чӀоагӀа долаш, имана хьалвиза, Дала шийна дукха везаш, Дала вайта пайхамар ва-кх из, адам нийсде аьнна. Дала пайхамарга гӀолла ший къахетам гучабаьккха адам нийсде аьнна, Дала шийна лайнача хана, Дала пайхамар вайта, صلى الله عليه وسلم, цу пайхамара Къуръан а доссадаь, Къуръан Даьла къамаьл да-кх из, тӀаккха пайхамара суннат фуд, пайхамара лелабаь бола никъ ба-кх. Цу хӀамаца Дала къахетам баьнна вайта вола пайхамар ва из. Иштта пайхамарга хаьттар, йоах, асхьабаша: «Ай, хьо гӀоргвеций хьай Ӏамалца ялсмале, хӀай Даьла Элча?» — аьнна аьлча. قال, Элчано фу аьннад: «ولا أنا, со а ма гӀоргвац», — аьннад пайхамаро, цу ялсмале. «إلا أن يتغمدني الله برحمته», Дала ший къахетам хьалхабаьккха, Дала ший къахетам сона хьатӀабайта хӀама ца хуле, со а ма гӀоргвац ялсмале, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамар а ялсмале гӀоргволаш ца хилча, ший Ӏамалца, вай Ӏибадатах, вай Ӏамалах тийша цхьаккха хӀама долаш дац вай. Вай фу де деза? Вай сатувса дезар Даьла къахетам ба, лакха волча Даьла раьза хилар да, лакха волча Дала, даим цун Даьлага вай сатувсар да, вайна Дала гешт дергдолаш, даим Даьлага дог дахар да, хӀана аьлча лакха волча Даьла къахетам беш ва, лакха волча Даьла гешт деш ва. ХӀана аьлча, иштта да-кх тахан вай дунен чу вай дахача хана дуне, укх дунен болх. Значит, لأن الدنيا خضرة حلوة وفاتنة ساحرة وجذابة خلابة, йоах жайно. Фу бахьан долаш аьлча, из дуне мишта да аьлча, баьццара хоза аренгахьа болаш болча бей тоаенна мо аренаш, цунах тара да хьона дуне, хьа чам бодаш, хьа безам бодаш да хьона дуне. Адам кегадеш, адама фитнат деш, адама сихьрал деш, адам тувладеш да хьона дуне, йоах жайно. Адам тӀавужаш да хьона, йоах. Наш тахан дунено фу йоах, ваха хьайна йоах, лела хьайна йоах, гой хьона нах мишта бах, гой хьона хьалоалахой мишта бах, адам мишта дах, тенаш я, таронаш я, вахар да, тӀаккха хьо ваха веза хьажа йоах, уйлаш хьона керта дунена чукхувс, шайтӀана чукхувс. Наш дуне Ӏехавеш да, сихьрал деш да йоах дуне. Адамий дегӀамаш а, синош а шийга сатувсаш да йоах. وتميل إليه الأهواء العقول. لم تدع قلبا إلا ملكته. Укх лаьттан тӀа цхьа са, дита ма дац хьона укх дунено, Ӏеха ца деш цхьа хьаькъал дита ма дац хьона укх дунено, кӀезига даь тувла ца деш. أحبها الكافرون والمسلمون, бусалба болчарна а, бусалба боацачарна а дезаш да-кх ер дуне, бусалба волчо дунен чу ваха лов, бусалба воацачо дунен чу чӀоагӀа ваха лов. وسعى إليه العلماء والجاهلون, дийшараш а, ца дийшараш а укх дунега тайжа ба хьона, йоах. ورغب فيها الفسقة والصالحون, цӀена Ӏамал хьаеш бола нах а, цӀена Ӏамал ца еш бола фасикъ болаш бола нах берригаш а, хӀаьта а укх дунено Ӏехабаь, укх дунено тувлабаь ба хьона, йоах. Хала да тахан дуненга Ӏеха ца вайта, хала да укх дунен духьал отта, хала да, хӀаьта а саг даиман Даьлага дуӀа деш а, лоралуш а, марха кхоабаш а, еза ханаш теркал еш а, Дала яхар хӀама хьадеш а, бийсан гӀерташ Ӏийкъе ламаз деш а, цхьацца хьона бахьан саг оттадеш хуле, Дала лоравергва из. ولولا عصمة الله لأنبيائه فيها. Адам хилар совгӀа, пайхамарашта тӀехьа белгалбаь хӀама жайно. Дала уж пайхамарашта тӀехьа лорабаь хинна бецаре, йоах. Дала байта пайхамарашта тӀехьа дунен лорабаь хинна бецаре, لأصابهم فيها ما أصاب سائر الناس, кхыболаш болча наха кхаьча долаш дола хӀама цу пайхамарашка а кхаьча хургдар хьона, йоах. Дунен тувлабаь хургбар хьона, йоах, бакъда пайхамараш Дала лорабаьб, хӀаьта а уж Дала лорабаь хинна бецаре, кхыболаш болча наха кхаьча дола хӀама цу пайхамарашта тӀехьа кхаьча хургдар хьона, йоах, иштта чӀоагӀа да, йоах, дуне. وكذلك, иштта, نهى الله نبيه عن النظر إليها فضلا عن التعلق بها. Иштта лакха волча Дала вай пайхамарга а, صلى الله عليه وسلم, нахьи даьд хьона, фу нахьи даьд Дала вай пайхамарга, укх дуненга хьона са а тесса, е дуне, укх дуненах тӀехьале е, дог дохаш, е дуне деза деш, укхунга бӀаргаш лекхаш ма хилалахь, йоах Дала вай пайхамарга. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به. Укх дунен чу оаха пайда бенна болаш болча нахага хьежа-хьежаш, Ӏеха ма лелахь, йоах Дала вай пайхамарга. Да, таро йолаш бола нах, дукха дезал болаш бола нах, дукха рузкъа долаш бола нах. Хьо царга хьежача, бӀарга Ӏехалу-кх хьа. ТӀаккха цу наха бӀарахьажий, цу наха денна долча хӀамаца Ӏеха вале, хьай ши бӀарга цхьа хӀамах лорабелахь, хьай ши бӀарга цхьа хӀамах дӀа ма хотталахь, йоах Дала вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хӀана аьлча, وفيها فتنة الأولاد والنساء. Тахан малагӀа бахьанаш да уж? Укх дунен чу хьо тахан дукха фитнат да-кх хьона, малагӀа фитнат да? Тахан хьа дезал ба, кхалнах ба, والمال والجاه والعظمة والسلطان. Тахан эвалар да, лакхвала сага ловш хилар да, тӀаккха лакхле езар да, рузкъа да, таронаш я, дукха хӀамаш да укх дунен чу хьо сага бӀарг Ӏехабеш. وفوق ذلك كله, цул совгӀа а, فقد زينها الشيطان للناس, наха даиман из дуне хоза деш кӀийлахий да шайтӀа а да. فزادهم حسنا على حسن, хозален тӀехьа хозале, ورونقا على رونق. Иштта хьона чам болча хӀамах тӀехьа кхы а совдоахаш. Тахан шайтӀо фу йоах? Масала, хьа дика, хьа таро йоле, кхы а дика таро хьае хьайна, йоах. Хьа боахам боле, кхы а боахам хьабе хьайна, йоах. ДӀа дӀачун боахам ма бе, йоах. ДӀа кхычун таро ма е, йоах. ДӀачун дика машен ма е, хьога хӀана яц яхаш йола уйлаш, даиман шайтӀо хьа керта чу чукхувс хьона, йоах. Дерг фуд аьнначул тӀехьа, хьо дунен тӀехьа ваккха гӀерташ, даиман кӀийлахий къахьегаш дахаш шайтӀа да хьона, йоах. Къуръан чу Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة. Наха хоза даьд хьона, йоах лакха волча Дала, дунен чам, шахӀват, дуне дезар Дала сага хоза даьд из, йоах, хоза деннад из, йоах. Фуд из? من النساء, дунен чу кхалнах, наха, цунца Ӏехавала фитнат да хьона, йоах, царца нах Ӏехалу хьона, йоах. والبنين, хьа дезал ба хьона, йоах, къонгаш ба хьа, йоах. ТӀаккха са дезал фу даьб, са дезал, аьнна, хьай дезал куралча йос хьона, хьай дезал дукха хьа дезал хьасобаьлча, из бахийта а лов хьона. ТӀаккха иштта хьона совдоалаш дола рузкъаш да хьона, йоах, من الذهب والفضة, дошо, датуш. Йоах Къуръан чу Дала: والخيل المسومة والأنعام والحرث. Дукха дой, доахан, ялаташ. Дукха хӀама да тахан, хьога дукха доахан хилча, дукха хьога дой хилча, дукха хьога аренаш хилча, лаьтташ хилча, таро хилча, дошо, дату хьога хилча, тахан деррига фуд аьлча, дуне хоза лекъас. Из дуне хозленаш, наха хоза яь из, йоах лакхаволча Дала. Бакъда, йоах Дала, мел дукха хьога рузкъа дале, мел дукха хьога ялаташ дале, мел дукха хьога хьайбаш дале, мел дукха хьога аренаш яккха лелаш хьа хьайбаш дале, из деррига а متاع الحياة الدنيا, дунен чу пайда мара бац хьона из, йоах. Дунен чу пайда мара бац хьона из, хӀана аьлча дуне даим вахаргволаш хьо хинначул тӀехьагӀа, укх дунен чу даим вахаргвар хьо. ТӀаккха дика дар из, даим вахаш хинначул тӀехьагӀа, бакъда, хьо гулде ваьннача хана, хьо хьа старой метте енна-кх из, хьа дезал хьалкхийна-кх из, хьа рузкъа хьатӀаенна-кх хьона шортта, хьа ваха Ӏохайна-кх из аьнна хьона хеттача хана, цу хана а дунен чура дӀавода хьо, йоах. Цу хана а дунен чура дӀавода хьо. ТӀаккха хьо дунен чура дӀавахачул тӀехьагӀа, из деррига хьисаб хьона тӀадоаллаш, Ӏазап хьона тӀадоаллаш, Ӏа гулдаь рузкъа а, хьо ца везачарна диса а дисе, хьона тӀехьа сагӀа лургдоацачарна, хьона тӀехьа дог лазаргдоацачарна диса а дисе, из Ӏа гулдеш, харц аьнна Ӏа гулдаь Ӏа рузкъа дита дале, из деррига къа хьона тӀа а долаш, цох дӀакъаьсте дунен чура дӀавода хьо, йоах. والله عنده حسن المآب. Бакъда, йоах лакхаволча Дала, АллахӀагарга, сунгарга-м хоза хьона товш моттиг я, хоза верз моттиг я хьона, йоах. Ялсмаленаш я хьона, йоах Дала, ялсмале чу хоза пайдаш да хьона, йоах. Дукха дунен чу долаш дола хӀамал, хоза долаш дола хӀамаш да хьона цу ялсмале чу баха болча наха кийчдаь, йоах Дала. ЦӀаккха дӀа а дӀадоацаш да хьона. Из дунен чу дар-м дӀадаргдолаш ма дий, бакъда ялсмале чу дар-м дӀадаргдоацаш, даим совдоалаш, хьона дусаргдолаш да хьона, кхы а дукхагӀа да хьона тахан, хьа бӀарга бӀаргадайна доацар да хьона, хьа лерга хьахеза доацар да хьона. Ӏохайна Ӏа дега чу уйла ечул тӀехьагӀа, хӀама хила йиш йолаш дий хьох аьнна Ӏа уйла еча, хьа дега чу уйла соцаргйоацар а, ялсмале чу сунгарга шортта долаш да хьона, йоах Дала, из лаха хьайна, йоах вайга Къуръан чу Дала. Значит, إن الدنيا, из дуне фуд аьлча, حلوة لذيذة, мерза чам болаш хӀама да-кх из. أو فاتنة ساحرة, е фитнат да-кх из дуне, хьо фитнат чу чувугаш, хьона сихьрал деш, хьо Ӏехавеш. ТӀаккха саг мишта ва аьнначул тӀехьагӀа: وإن الإنسان فيها عرضة للغلط والخطأ. Тахан саг укх дунен чу мишта ва аьлча, да, ӀайегӀача хӀамах тара ва хьона из, йоах, гӀалат мел дола хӀама а, во мел дола хӀама а дӀатӀалегаш, из хьакарара доалаш, да, новкъа ӀайегӀа яжал, шийтӀа да-кх вай, цхьа улица хьаваккхаш шийтӀа дале а, е цхьа юрт дӀачувоалача мешка юрт белгалйоаккхаш шийтӀа дале а, ӀайегӀа яжа хӀама я-кх из, догӀа кхаьча цун, ша кхаьча цун, лоа кхаьча цун, цацкъа кхаьча цун, тоха бера тохаш ба кхера кхаьча цун, иштта дагӀаш да-кх шийтӀа. Цунах тара ва из саг тахан дунен чу. Массадола хӀама дӀакхеташ ва из, йоах. والذنوب والآثام, къинош а, цо со къинош а, гулду цо къинош тӀалегаш ва из. ХӀана аьлча, лакхаволча Дала адам أعجم ليسرح ويمرح, да, хьайба морг, дунен чу хьайба даьха-даьха, лела-лела, даьржа-даьржа, тӀаккха ши ден шу даьсса шийна, цу фусам-даьна шура а цох пайда дӀа а бале, дунен чу лелаш да из хьайба. ويأكل ويتمتع, дуа а дуа цо, пайда а эц цох. ثم تنطوى صحيفته بانتهاء أجله المحدود. Шийна теха йола ха чакхъяларца, из ха чакхъяле, тӀаккха тептар дӀа а къайле, иштта дӀадолалуш да хьона хьайба, йоах, дунен чу. ولكنه خلقه إنسانا عاقلا. ХӀаьта адам хьайба да, ну, из адам Дала кхелла, из дале а, саг из халкъ дале а, Дала хьаькъал долаш кхелла ва саг кхоллача хана. Дала хьаькъал долаш кхелла ва из, ومكلفا مسؤولا. Дала 15 шу хьадаьнначул тӀехьагӀа, Дала ший фараизаш а, суннаташ а, кхы дӀахо мел дола хӀамаш а Дала цунна тӀадохкаш, хьарам-хьанал дарца лораде а дезаш, Дала цунгара дӀа а дехаргдолаш, иштта ва хьона саг, мукаллаф волаш, Далла хоаттаргдолаш тӀаккха цо хьадаь хӀама а, цо ца даь хӀама а. وجعل له حياة وراء هذه الحياة. Ер дуне доацаш, ер дуне чу араваьнна, хьо венначул тӀехьагӀа кхы а ваха везаш, цӀаккха дӀа а даргдоацаш дола дуне кхы а шийна Дала кийча а даь, цу чу ваха везаш, дӀахо дӀаваха везаш ва саг, иштта кхеллав Дала. ТӀаккха فيها المناقشة والحساب. Хьо укх дунен чура дӀа а ваьнна, хьо каша Ӏочувахачул тӀехьагӀа Дала цул тӀехьагӀа хьисаб а хургдолаш, кхерам боагӀаргболаш. Масала, хьо Ӏаса хинна вале, хьо харцахьа тӀехьа хинна вале, кхерам боагӀаргба хьона, хьисаб хургда хьона. والميزان, Дала мизан-тараз оттадергда, цу мизан-тараза тӀа Ӏа хьадаь дика а, Ӏа хьадаь во а озадолаш. والصراط, Дала сират оттадаьд хьона, сирата саг дехьавала везаш, сирата тӀа саг дехьаваьнна ваьнначул тӀехьагӀа, والجنة والنار, тӀаккха цул тӀехьагӀа, цу сирата дехьаваьнна ваьнначул тӀехьагӀа, е ялсмале хургья хьона цунна, е жожагӀате хургья хьона цунна, ший хьадаьча дика дола диканега хьежжа а, во дола вонега хьежжа а. ТӀаккха, فإذا جاء الإنسان أجله, сага ха хьаеначул тӀехьагӀа, ولم يتب من ذلك، من ذنبه, ше даьча къиношта цо тоба а даь деце, ندم على ما قدمت يداه, ший ши кулго хьа мел даьча хӀамах дехке варгва из, وتحسر على ما فرط في جنب الله, Даьла оагӀорахьара докъазло, ше лелаш Ӏаш хӀаман бахьан долаш, докъазло гучаергья цунна. Цудухьа саг тахан дунен чу волаш марха кхабарца а, дика хӀама хьадарца а, ламаз дарца а, сагӀийна хӀама даларца а, хьарам хӀамах лораваларца а, е мо еза ханаш хьатӀаэхкача марха кхабарца а, иштта саг къахьегаш хила веза, саг къахьегаш хуле, Дала ший къахетам гучабаьккха Дала сага гешт дергда, къахетам бергба. Цудухьа е еза ханаш, е еза хана чухь вай марха кхаба а, сагӀа лу, сагӀа дала а Дала иман а, товфикъ лолда вайна. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.